Kunanlla ñuka mañashkata uyawayari. Ñuka llakikunawan kakpipish amaytak sakiwanki. Punllanta kanpak makipi chariwanki kuyak Dios. Chaymantami Iglesia La Vida Jesucristomanta Yaya Diosta alabashpa shamunchik. Tu Guamán. Gloria a Dios. Manta Dioslla ñuka mañashkata uyawayri. Ñuka kaparishka kanpakman chayashkata kachun. Manta Dioslla ñuka mañashkata uyawayri. Ñuka kaparishka kanpakman chayashkata kachun. Ñuka llakikunawan kakpipish ama ñukamanta kanpak ñawita anchuchiwanki kuyak Yayalla. Ñuka llakikunawan kakpipish ama ñukamanta kanpak ñawita anchuchiwanki kuyak Yayalla. Kanpak rinrinta mañachishpa uyawankiyari. Ñuka mañashkakunataka kutichiwankimi. Kanpak rinrinta mañachishpa uyawankiyari. Ñuka mañashkakunataka kutichiwankimi. Ñuka kawsayka puyu shinalla llantu shinalla. Chinkarillami tukurillami ama sakiwanki. Ñuka kawsayka puyu shinalla llantu shinalla. Chinkarillami tukurillami ama sakiwanki. Un saludo grande para el hermano pastor Trinidad Toaquiza y su esposa Angela Tejilema. Señor Jesucristo les bendiga. También saludo cordial para el hermano pastor Manuel Ortega. Bendiciones de su digna familia. Chaymantamari kuyak Yayalla kanpak ñawpakpika llakilla kashpa kushilla kashpa kanta kantakuni. Chaymantamari kuyak Yayalla kanpak ñawpakpika llakilla kashpa kushilla kashpa kanta kantakuni. Mayta rishpapish maypi kashpapish kan yuyaymi kani. Ñuka kawsayta kanpak makipi minkarinimi. Mayta rishpapish maypi kashpapish kan yuyaymi kani. Ñuka kawsayta kanpak makipi minkarinimi. Kanpak rinrinta mañachishpa uyawankiyari. Ñuka mañashkakunataka kutichiwankiri. Kanpak rinrinta mañachishpa uyawankiyari. Ñuka mañashkakunataka kutichiwankiri. Ñuka kawsayka puyu shinalla llantu shinalla. Chinkarillami tukurillami ama sakiwanki. Ñuka kawsayka puyu shinalla llantu shinalla. Chinkarillami tukurillami ama sakiwanki. Un saludo especial allá en comunidad Huangras, en la iglesia La Morada de Dios. Adelante, mis amados hermanos, en el camino del Señor. ¡Gloria a Dios! Ñuka kawsayka puyu shinalla llantu shinalla. Chinkarillami tukurillami ama sakiwanki. Ñuka kawsayka puyu shinalla llantu shinalla. Chinkarillami tukurillami ama sakiwanki. Minchakama shukta wawki panikuna. Yaya Dios bendiciachun. Mandak Dios ñuka mañashkata uyawayari. Ñuka llakikunawan kakpipish amaytak sakiwanki. Punllanta kanpak makipi chariwanki kuyak Dios. Chaymantami Iglesia La Vida Jesucristomanta Yaya Diosta alabashpa shamunchik. Tu Guamán. Gloria a Dios. Manta Dioslla ñuka mañashkata uyawayri. Ñuka kaparishka kanpakman chayashkata kachun. Manta Dioslla ñuka mañashkata uyawayri. Ñuka kaparishka kanpakman. Llaquicunahuan cajpipish ama ñucamanta kanpak ñawita anchuchiwanki kuyay Yayalla. Kanpak bendicionta mañachishpa uyawankiyari ñuka mañashkakunataka kutichiwankimi. Kanpak bendicionta mañachishpa uyawankiyari ñuka mañashkakunataka kutichiwankimi. Ñuka kawsayka puyu shinalla llantu shinalla chinkarillami tukurillami ama sakiwanki. Ñuka kawsayka puyu shinalla llantu shinalla chinkarillami tukurillami ama sakiwanki. Un saludo grande para el hermano pastor Trinidad Toaquiza y su esposa Angela Cajilema. Señor Jesucristo les bendiga. También saludo cordial para el hermano pastor Manuel Ortega. Bendiciones de su digna familia. Chaymanta mari kuyay Yayalla kanpak ñawpakpika llakilla kashpa kushilla kashpa kanta kantakuni. Chaymanta mari kuyay Yayalla kanpak ñawpakpika llakilla kashpa kushilla kashpa kanta kantakuni. Mayta rishpapish maypi kashpapish kan yuyaymi kani. Ñuka kawsayta kanpak makipi minkarinimi. Mayta rishpapish maypi kashpapish kan yuyaymi kani. Ñuka kawsayta kanpak makipi minkarinimi. Kanpak bendicionta mañachishpa uyawankiyari ñuka mañashkakunataka kutichiwankiri. Kanpak bendicionta mañachishpa uyawankiyari ñuka mañashkakunataka kutichiwankiri. Ñuka kawsayka puyu shinalla llantu shinalla chinkarillami tukurillami ama sakiwanki. Ñuka kawsayka puyu shinalla llantu shinalla chinkarillami tukurillami ama sakiwanki. Un saludo especial allá en comunidad Huangras, en la iglesia La Morada de Dios. Adelante, mis amados hermanos, en el camino del Señor. ¡Gloria a Dios! Ñuka kawsayka puyu shinalla llantu shinalla chinkarillami tukurillami ama sakiwanki. Ñuka kawsayka puyu shinalla llantu shinalla chinkarillami tukurillami ama sakiwanki. Minchakama shukta ratukama wawqipanikuna. Yaya Dios bendiciachun. Mandak Dios ñuka mañashkata uyawayari. Ñuka llakikunawan kajpipish amatak sakiwanki. Punllanta kanpak makipi chariwanki kuyak Dios. Chaymantami Iglesia La Vida Jesucristomanta Yaya Diosta alabashpa shamunchik. Tu Waman. Gloria a Dios. Mandak Dioslla ñuka mañashkata uyawayri. Ñuka kaparishka kanpakman chayashkata kachun. Mandak Dioslla ñuka mañashkata uyawayri. Ñuka kaparishka kanpakman chayashkata kachun. Ñuka llakikunawan kakpipish ama ñukamanta kanpak ñawita anchuchiwanki kuyay Yayalla. Ñuka llakikunawan kakpipish ama ñukamanta kanpak ñawita anchuchiwanki kuyay Yayalla. tukurillami ama sakiwanki. Ñuka kawsayka puyu shinalla llantu shinalla chinkarillami tukurillami ama sakiwanki. Un saludo grande para el hermano pastor Trinidad Toaquiza, es su esposa Angela Tejilema. Señor Jesucristo les bendiga. También saludo cordial para el hermano pastor Manuel Ortega. Bendiciones de su digna familia. Chaymanta mari kuyayayalla kanpak ñawpakpika llakilla kashpa kushilla kashpa kanta kantakuni. Chaymanta mari kuyayayalla kanpak ñawpakpika llakilla kashpa kushilla kashpa kanta kantakuni. Mayta rishpapish maypi kashpapish kan yuyaymi kani. Ñuka kawsayta kanpak makipi minkarinimi. Mayta rishpapish maypi kashpapish kan yuyaymi kani. Ñuka kawsayta kanpak makipi minkarinimi. Kanpak allininta mañachishpa uyawankiyari. Ñuka mañashkakunataka kutichiwankiri. Kanpak allininta mañachishpa uyawankiyari. Ñuka mañashkakunataka kutichiwankiri. Ñuka kawsayka puyu shinalla llantu shinalla chinkarillami tukurillami ama sakiwanki. Ñuka kawsayka puyu shinalla llantu shinalla chinkarillami tukurillami ama sakiwanki. Un saludo especial allá en comunidad Huangras, en la iglesia La Morada de Dios. Adelante, mis amados hermanos, en el camino del Señor. ¡Gloria a Dios! Ñuka kawsayka puyu shinalla llantu shinalla chinkarillami tukurillami ama sakiwanki. Ñuka kawsayka puyu shinalla llantu shinalla chinkarillami tukurillami ama sakiwanki. Minchakama shukta ratukama wawqipanikuna. Yaya Dios bendiciachun. Mandar Dios ñuka mañashkata uyawayari. Ñuka llakikunawan kakpipish amayta sakiwanki. Punllanta kanpak makipi chariwanki kuyak Dios. Chaymantami Iglesia La Vida Jesucristomanta Yaya Diosta alabashpa shamunchik. Tu Waman. Gloria a Dios. Manta Dioslla ñuka mañashkata uyawayri. Ñuka kaparishka kanpakman chayashkata kachun. Manta Dioslla ñuka mañashkata uyawayri. Ñuka kaparishka kanpakman chayashkata kachun. Ñuka llakikunawan kakpipish ama ñukamanta kanpak ñawita anchuchiwanki kuyayayalla. Ñuka llakikunawan kakpipish ama ñukamanta kanpak ñawita anchuchiwanki kuyayayalla. Kanpak allininta mañachishpa uyawankiyari. Ñuka mañashkakunataka kutichiwankiri. Kanpak allininta mañachishpa uyawankiyari. Ñuka mañashkakunataka kutichiwankiri. Ñuka kawsayka puyu shinalla llantu shinalla chinkarillami tukurillami ama sakiwanki. Ñuka kawsayka puyu shinalla llantu shinalla chinkarillami tukurillami ama sakiwanki. Un saludo grande para el hermano pastor Trinidad Toaquiza, es su esposa Angela Tejilema. Señor Jesucristo les bendiga. También saludo cordial para el hermano pastor Manuel Ortega. Bendiciones de su digna familia. Chaymanta mari kuyay. Shinalla kanpak ñawpakpika llakilla kashpa kushilla kashpa kantaka takuni. Chaymantamari kuyayarianlla kanpak ñawpakpika llakilla kashpa kushilla kashpa kantaka takuni. Mayta rishpapish maypi kashpapish kan yuyaymi kani. Ñuka kawsayta kanpak makipi minkarinimi. Mayta rishpapish maypi kashpapish kan yuyaymi kani. Ñuka kawsayta kanpak makipi minkarinimi. Kanpak rinrinta mañachishpa uyawankiyari. Ñuka mañashkakunataka kutichiwankiri. Kanpak rinrinta mañachishpa uyawankiyari. Ñuka mañashkakunataka kutichiwankiri. Ñuka kawsayka puyu shinalla llañu shinalla chinkarillami tukurillami ama sakiwanki. Ñuka kawsayka puyu shinalla llañu shinalla chinkarillami tukurillami ama sakiwanki. Un saludo especial allá en comunidad Huangras, en la iglesia La Morada de Dios. Adelante, mis amados hermanos, en el camino del Señor. ¡Gloria a Dios! Ñuka kawsayka puyu shinalla llañu shinalla chinkarillami tukurillami ama sakiwanki. Ñuka kawsayka puyu shinalla llañu shinalla chinkarillami tukurillami ama sakiwanki. Minchakama shukta ratukama wawqipanikuna. Yaya Dios bendiciachun. Mandar Dios ñuka mañashkata uyawayari. Ñuka llakikunawan kakpipish amaytak sakiwanki. Punllanta kanpak makipi chariwanki kuyak Dios. Chaymantami Iglesia La Vida Jesucristomanta Yaya Diosta alabashpa shamunchik. Tu Guamán. Gloria a Dios. Manta Dioslla ñuka mañashkata uyawayri. Ñuka kaparishka kanpakman chayashkata kachun. Manta Dioslla ñuka mañashkata uyawayri. Ñuka kaparishka kanpakman chayashkata kachun. Ñuka llakikunawan kakpipish ama ñukamanta kanpak ñawita anchuchiwanki kuyak Yayalla. Ñuka llakikunawan kakpipish ama ñukamanta kanpak ñawita anchuchiwanki kuyak Yayalla. Kanpak rinrinta mañachishpa uyawankiyari. Ñuka mañashkakunataka kutichiwankiri. Kanpak rinrinta mañachishpa uyawankiyari. Ñuka mañashkakunataka kutichiwankiri. Ñuka kawsayka puyu shinalla llañu shinalla chinkarillami tukurillami ama sakiwanki. Ñuka kawsayka puyu shinalla llañu shinalla chinkarillami tukurillami ama sakiwanki. Un saludo grande para el hermano pastor Trinidad Toaquiza y su esposa Angela Tejilema. Señor Jesucristo les bendiga. También saludo cordial para el hermano pastor Manuel Ortega. Bendiciones de su digna familia. Chaymantamari kuyayayalla kanpak ñawpakpika llakilla kashpa kushilla kashpa kantaka takuni. Chaymantamari kuyayayalla kanpak ñawpakpika llakilla kashpa kushilla kashpa kantaka takuni. Mayta rishpapish maypi kashpapish kan yuyaymi kani. Ñuka kawsayta kanpak makipi minkarinimi. Mayta rishpapish maypi kashpapish kan yuyaymi kani. Ñuka kawsayta kanpak makipi minkarinimi. kanki. Ñuka kawsayka puyu shinalla, llanu shinalla, chinkarillami, tukurillami, ama sakiwanki. Un saludo especial allá en comunidad Huangras, en la iglesia La Morada de Dios. Adelante, mis amados hermanos, en el camino del Señor. ¡Gloria a Dios! Ñuka kawsayka puyu shinalla, llanu shinalla, chinkarillami, tukurillami, ama sakiwanki. Ñuka kawsayka puyu shinalla, llanu shinalla, chinkarillami, tukurillami, ama sakiwanki. Minchakama shukta ratukama wawqi panikuna. Yaya Dios ñuka mañashkata uyawayari. Ñuka llakikunawan kakpipish amaytak sakiwanki. Punllanta kanpak makipi chariwanki kuyak Dios. Chaymantami Iglesia La Vida Jesucristomanta Yaya Diosta alabashpa shamunchik. Tu Waman. Gloria a Dios. Manta Dioslla ñuka mañashkata uyawayri. Ñuka kaparishka kanpakman chayashkata kachun. Manta Dioslla ñuka mañashkata uyawayri. Ñuka kaparishka kanpakman chayashkata kachun. Ñuka llakikunawan kakpipish ama ñukamanta kanpak ñawita anchuchiwanki kuyak Yayalla. Ñuka llakikunawan kakpipish ama ñukamanta kanpak ñawita anchuchiwanki kuyak Yayalla. Kanpak rilinta mañachishpa uyawankiyari. Ñuka mañashkakunataka kutichiwankimi. Kanpak rilinta mañachishpa uyawankiyari. Ñuka mañashkakunataka kutichiwankimi. Ñuka kawsayka puyu shinalla, llanu shinalla, chinkarillami, tukurillami, ama sakiwanki. Ñuka kawsayka puyu shinalla, llanu shinalla, chinkarillami, tukurillami, ama sakiwanki. Un saludo grande para el hermano pastor Trinidad Toaquiza y su esposa Angela Tejilema. Señor Jesucristo les bendiga. También saludo cordial para el hermano pastor Manuel Ortega. Bendiciones de su digna familia. Chaymantamari kuyay Yayalla kanpak ñawpakpika llakilla kashpa kushilla kashpa kanta kantakuni. Chaymantamari kuyay Yayalla kanpak ñawpakpika llakilla kashpa kushilla kashpa kanta kantakuni. Mayta rishpapish maypi kashpapish kan yuyaymi kani. Ñuka kawsayta kanpak makipi minkarinimi. Mayta rishpapish maypi kashpapish kan yuyaymi kani. Ñuka kawsayta kanpak makipi minkarinimi. Kanpak rilinta mañachishpa uyawankiyari. Ñuka mañashkakunataka kutichiwankiri. Kanpak rilinta mañachishpa uyawankiyari. Ñuka mañashkakunataka kutichiwankiri. Ñuka kawsayka puyu shinalla, llanu shinalla, chinkarillami, tukurillami, ama sakiwanki. Ñuka kawsayka puyu shinalla, llanu shinalla, chinkarillami, tukurillami, ama sakiwanki. Un saludo especial allá en comunidad Huangras, en la iglesia La Morada de Dios. Adelante, mis amados hermanos, en el camino del Señor. ¡Gloria a Dios! Ñuka kawsayka puyu shinalla, llanu shinalla, chinkarillami, tukurillami, ama sakiwanki. Ñuka kawsayka puyu shinalla, llanu shinalla, chinkarillami. Chinkarillami, tukurillami, ama sakiwanki. Minchakama shukta ratukama wawqi panikuna.